Akpa ndụ na-edu enwuru bụ ọkwa daa. Chukwu nara m anya abịa kete. Na arụsa ka anyị chọni. Wee dị na-agwa anyị arụsa, arụsa, arụsa. Ndị amụrụ ebe agwa ọrụ. Ka anyị fụghachi Osa, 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 no, but I greet you, Baba. Ah, no, ah, no, no. Stand up, stand up. Why you dey greet me? Ha. Na wow. No be you be Baba Agba? Osa, no, but na me be Baba Agba now. Ah. Bless me. Ah, you come my shrine today. Ah, bless me, bless me. I be your boy. Hi. Small Bless me. Stand up, stand up. Hi. Welcome, sir. How you dey now? Welcome. Fine, oh, fine, oh. How is the ministry? Fine, fine. It's moving, it's moving. You really impress me, oh. Ah. Oh, as I be dey hear say one small pikin just open shrine for this area. Omo. I say make I come visit, make I see who the person be. Na me be, I dey hustle, I dey hustle. As e be say your brain dey do I be your boy, I be your boy. Why you no come visit me for my house? No vex, no vex. I go come, I go come. No vex. Omo, no be by pot belly o, make you respect yourself. I go come. Thank you, sir. Thank you, sir. By the way, wetin come be all this one wey dey your hand? No vex, no vex, no vex. Na you, I don hear say senior man dey the street, but I say man dey do, I dey prepare something wey I go come give you. That is a special something. Eh? Na wey dey spoil native doctor be this. No, no, no. We no dey spoil am, we dey do am well. Try buy cream, make you at least dey fresh like us. No problem, no problem, Baba. Baba, I greet you. I greet you. I greet you. You wan come do you wickedness before. Na God save you. How? Baba, thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. I greet you, sir. I will come see you. Na cow I go bring, no be goat. I know say people dey bring fowl, bring goat. Me, I go bring cow, come give you for your shrine because you be senior man. Understand? No wahala. Your face show, your shoe shine. Baba Agba. They be tell me about your wife. They say she fine well well. Very fine. But as you dey come, bring am along with. No problem, sir. I go bring am. I go bring am. Na who I wan marry next be that. Failure to do so. I go bring am. I go bring am. I go bring am. No wahala. I go bring am. You go dey see. Nonsense. Make I bring my wife come give you. I dey tell you say I wan give you cow. You come talk say. See as you dey waka like fowl. Come give you. In short, e be like say this This one na blast.